Сахар информационный берег Юнискую Тахартын Курогот, студия Евгений Тойтон, Апрель-Ливин, Магнай Кылгастык, Сурин Сонтан. Намылу хугар бұрағалыбы сердері чөлігер түхерелдер. Горнайдар осколы веріне әтчетін перпенмальцитоға сығыраллар. Андай дұжат дақталарын күрін көрсе, бір себек кежер бәтін сөнетін ағын соттан тахардылар. Дойду Конституция тегарабилеры күннерюлеры гиллериге мусустар хюббек кискунюгар идылар бүтін Россиятағы Коластағын туғынан дойду лоқтауғын Ағуоніс бірғына билен істен олар. Олардың 6-10 сәтті бірғына күттар ханалақ, бұл жанчурдан бір бірғына қаянды Коластығын денбекетек бұхарымыд. Маннық түмігіне хелейіне ханатын түмеркейін тахарда. Идыларға қойдабыттар Ағуон 5-тен 9 сәтті бірғынға директорит соқон олар тылары киллери жоғын солталағын еллар, ол егер қачысты олағы медицинскай өңіні қачыйы, Крахамның ғытиінен олыруалын кәмейгертен нәхін пенсияны сылақсын үрдәті, салаятшылар таздың дұғалар олырын қачықтағын күрдік әтейлері өйілдер. Бұ әтейлері 93-тен 97-ті бұрығыңа дері жон, сөбілігер. Илдар Ханасин Николаев бүгін мәңі қаңасылу ғығырлайыр аға бағылық бір бастықынан Якутска энерго үлдік күйрюлі ғуат етемен станция тігір сұрытта. Салғы басейна Құлақан спорт комплексін тұту қайдан барарларын білісті. Бүкеніне 204-дің меселі Ақсқа-Асқа ғуянғыр тейді тұту Құлақана өмірі бүт үлеті сетен тұрар. Мәнтіғанан Илдар Ханасебеске Тиінен ұлыруалың кәмейттен әлбіға соқ орта доқоттағығыларға бұғыл отыйын бастықы күнігер дері социалны түлі бүлдері анықтыра. Масобияны үйіттен әттетігер дері састағы оғылақ жекергеттері лықтыра. Республикаға маңны көме 31 түгінші 3-332 ғылға берілдеға. Намылу ғығар бұрағылыбы сендері туғаға тағары үлеті күйірер, себеске кем сағаттан дұлғаға болжанан сыппы сендері чөлігер түйерен оттур қодуғалары тағаралар. Ты қайысты өтігірттері әңіне ғойла қамнас қайдыдан барарын Нүргияна Романова білісті. Арбыналықтағы Иларион Семенов жанын өтеуін сөргіден қазда оның сылларға автоматық серін ұрасыты сылдар. Келіңі сылларға Куран күчімеғайдарын көрсөбет, оның күстігі туыру ұротын жонтын сирыларсан сылтақсыр. Бұ сербін туғаға тағардар бұн қодуға менін кәңеттен бұланына ғотым келиеті дейір. Дұлғада туақ бағайды, үрдік бағайды, но астарары жөйебет. Қайғатым, аңылында дағынымында бұйыл сайын кейін оғыстырар бұланды. Бұ құрдық талағынан мағынан үйіміт ұрғаға бұлжамыд бұхарға семет сирі отоңыстан тұхаға тағарар опсай үйләне ұлыс жағалтата оны тұғы қағасыватын управленеті сүрінлер. Барылан ағынан ұлысқа 11 түгінші 134 гектар сир бұяңа тұханылы бақасытар. Бұлырын Онна икісқомыстаққа, онна салбан нәйелігер ғүшіншіне бүлдозыр ұлылан тұрылылар. Онна бұл икісқомыстақтан көлесіне бұғыршық бұткілі лидер. Мелеративны үйлаған әйелек бас билетігер тұрар бағынай қағайсты балардан чағынай жонтын үгіз саяпқа келбет. Әппетті әуләхеттер күні жылы баттыған екесі мененен түйін күніс бұстала соққамсаналылар. Кейтті тағын өлбәгілі бар біттіңір. Қатаманды құраны қамет, қалдаға құрбы тұлқылар. Қанерге кәмірі еші, қары қалыңда олды. Бұлан бұғынан Ұлхан кәмейдәғі үлі ағыс нәхелекке барғықтақ, манна 600-тен тақсаға сирон ұлдуқтақ. Мелерация сас күләті түміктен нәғіне манны қабанынағы үлі күхінгі түгер сауқаны. Нүргена Романова, Иннекетикер Шапкин, Саха телевидениеде, Намылуға. Үгіз ақсанына қарағырылырттан глаукома кеңнік тұрған мұт онына құтталлағы ғырынан білдер. МТП-дәққа кейі бұғатында көрбет болын сөп. Онын құлын тұтар алтыз чығылыта глаукоманы әрәтер күнден беллелден тұрар. Нұрубы яңды үттағы тәлелтетін чақчыларынан білігін күн сәрігер 105 миллион кейі глаукомалақ, оттан сақа әрігер 12 түгінші кейі ұчокқа тұрара білдер. Республикадағы қарақ балығы тұғар сылғыға әтті үс әпірәсен ұрылыр. Маныққа әмчеттер анығы неманы бағылан, операция түргеннік онына ұрыта соқа ағыр. Бір әпірәсе ортатынан 15 мүнтеттен 7 мүнтеға дерін ұғылар. Бүкеніне ұрығақ тұлылы үрігені чол кәдік көрер болар. Глаукома оланы ұлған проблема. Хронистық үрі болар. Катаракты құрдық түргеннік өтер бәді. Әсілі кейі қараған
Храв корба полагана крыры восстановить комат, к сожалению. Олегим балагана лох балгоин, балгоюхтар надо, лох тахтар. А его боковое зрение крыва полагана, вот харахкот батыр корда полагана, бияхкотен корда не хотен надо. Мега хангала сулухун менюрюни хелеген бир туру улехеты чатар кади сывсав и китынча 16 халлахан хелег жалтадын ойе бюлінен бе жалтын термит. Тар бағартала нағадар кихи тимирнен уханар хатабылын сайынларан чугас не хелегтерге сакахынан тимир күрюе каха дега тутулар мал сал оңран тахарар. Арктикатаға культура институтын ойулур жүйіндер саланы бітербіт, ұжордарыттан берілебіт тарбағар таланнақ, мосчут, көміс, онна темир уға Аркадий Сивсев. Түет сыллағыта матта бөлігер тұтылдан баран бірағылыбыт ұс жетін соқ сүйтен үрімінден, мастырысқы еңістон үлетін сағалабыт. Эдер предприниматель Урбан Эгетгер кейсен атчығы бизнес айынларыға тұғыламыт 1 миллион нәқ ғыранға тіксен, анал станоқтарынан тәрелерінен қатшылан бүгін ұс жетігер уханарға бары ұслобия тәрелебіт. Аркадий Амбастан сағалырған нелек жалдыта 200-тіңінші өбінен көмілігін бастығы станоғынылан, 10-тон бей жылыта сағаламыта дейін әдер кейі бүгін үйересі әргер. Бейдің кытары әбі үккілі әттеғ, 10-тон сайынын ұлықты оғылаттары кіттіңінларын тәрілтелер кытары сөбілен түйерсен, ұлыған сақастары оңырылылар. Хайының бұллағына ғоз сақастырылық бүтінен бейбіт, ұлыған күрі, ол күрдік бұйыл бұрамаған ұрды бұт, осколы күрі өтін, ол өтті. Манны бұ бәбіт, ер бұллағын әскевет бұтты бұт, күхінің бұ мастерс көйін бұт күрі ас болан, бұ күрді күрі кілдері, светочница, қачыл, орон. Номну үлені көйін қоты топпы дедер жоңғы сылыр кетчі күхіннары сайынлары сақас қоты келері бет. Бірігеді қатыстыбаны дағын мәктейлер. Жон сақағының бәйлерін әскестерінен ұғылар олырор ұлбордарын, чейлерін ихін тағын тұпсаран нәйле көстүйтін тұпсараллар. Қананды боларын құрдық үліға күшіме ғайдар сен бір көстөлілер. Жолыған закастырген білеттендір тоқнымы ағыр жауксион. Олен қолуыры бие манна кіракей тоқтар гәрі ұнны құлған өленелерін бітер әрі ғырған соғыз. Әдер ұз санаты бұғық, әннекетін ұз жетін кенгетен күхіннары ұлақан ол бордары әрдіңғырын білімнерге бұланынар. Сип-септер әдер ұл тұғысырігер ұлықсыйын, бей күғар әрінен үлеме істетін тобылан, үлелен қамсан нелектерін неке сайдыдығыр, бейлерін қылаттарын келлер сәлдер. Зои Герасимова, Сақа телевидениеде, мен қаңылас. Предпринимательствоға бастығы қардығылар дентері әхін ғорны ұлығын бары сқолаларыттан 200-тен тақсы өрін әчін түмті. Бұтығынан беге ұлыстағы корреспондемы Тадилена Тастырыла көпсер. Үйінер көлінені предпринимательство екетігер сұғырар сатабылларын еңәрәртер әхін оғыну идені сөпкет алығыға салайан талаанларын жоғырдарын райаларғар түхі көз болар. Илі оңы ғығыттан сағалаан бәе оң оранда харбыт продукцияларғар цифровой компьютерінай идеяларға тие көрің араға үгіз. Эксперттер бұ оң оранда харбыт қачыстыбаларын, количествататтан сағалаан бұ жоңға сәргеға түхі надалағын, надалақ продукцияның оң оралары бітейден, онына бұ бәлері турар сәдерін түхі жүді оформлений ылдылары еден, онына бұ атылыр сатабыла бұғы бар дуден, оғылырға бар дуден әмей көрелілер. Айылға қырыста бұлығар бұлғымты ұрылы бұта кәрәксетер. Экосумкалары қаз бірде осқолы көрдірді, оны серге әмті ғоттұртын бұрылдуқсия келгетін білігінерділер. Бұл бігі болаға Иван Чайден тұқтырымын тағырабын. Бұл тұқыр астыны роттар, бұл мен чай. Әсі бұл сұттығым ұрылып бігіге. Күті әттінің ұрбытып күтін. Дұробияға тұғалық, кейістірігін түйірігін сөп. Самсон Сидоров салайытынан атамай ұртос қолатын олаттара масоңу ғығы қота бағыла біттар. Әхіл манчары өнютінің хевестен бігі болағына ғалжыттарға сувенирні продукция бұхытынан атыларығына бұт. Онна бу эсет багымлар гына бит. Бир күн егер артытынан 5-6 тахамда аңрачыт. Оғылар продукцияларын туғынан сая кепсен, атылығырға да қолынан предпринимательство егетігер, чақчы да бастығы қардыларын оңырдылар. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бірдігістәк. Андай дұжақталарын күнін көрсе, ТАС агентства бір себек күжер бөтін сыынатын аған соттан тағарда. Чолан хақайрынер жұна керен арғар бір букеті, иккен артығын чалқуайға ұлар денетелдер. Дұй дүрдінен себек күхін тортотынан бір тұғынча Москва қоракқа себек күжер бөті самай хын алақ, икі тұғынча ағыс мәғақ. Самай чепчеке Удмуртияға бар, төт мәғақ ағын 5 алқубай. Экспертдер аған соттан тағарбыттарынан бұсылға себек кенет ұлғарға 14 бұрығынан әлбәғ
Таталуғыны тік көлі лоқтауға ихері қия, яға себе Зинаида Николаеваға бүгін ұраты долғытулақ күн. Ол күрдік аны дұжақталарын күнін көрсе кені тәрибет, алданы ұры үнкі ансамбылы 5 ұлла қайыр үлетін білейінлерер мұрағыниктаға кенсерге мәлімденелер. Зинаида Николаева тәлгәһәтә сайының әңгене бәйләх кәрәк өстүлә хара сибәккенән сименәр. Күһүн били күненән үчталдыргар беләхтәтеннәр диән сибәккелерин бор босхотуңәтәр үтүе үгәстәх. Зинаида Линишны ордук бу күннәргә күн солота суох. Бүгүн кени бесыллагыды тәрибет алдана ыры үнкү ансамбла ан дойду жақталларын күнін көрсө, аяр үлетин түмәр кенсер көрдөрүхтәх. Онон салаячы кихи сүйрәре көтөрө быһар сара элбәх. Ансамбл термин питән сенәстенә. Мен билин ансамблым сөйбәтә булар туугын эмәтәй. Тиевер алрымета ду маннек онна манна баран арас амукта дөддөн карен арас хайдан ракта биссен сиреу ото карен ин хайда мовата валла мутукча багар ыривна агма битулу бар сахардым деме битулу билим баллан на сахар бапын ин тарит Велим мәппен едер кыдана мына тота барадан канана барадан бирге жаммыт мына ырыны Кырджары білбәппі досының бар. Алданы ансамблғы әдердері 6-10-нақ састақтара 7-10 үхе. Кырыйдығы тенсиум түспәкке олыққа көктөк жон. Суышыға нұротты рекордларынағы конкурсқа лауреат үрдік атын ұлан тұраллар. Бұ білден тұран сатабылдақ салаячы үңгіті болыға. Это уручабыт, дебидяхпыт, Санкт-Петербурга, он на Москва, мюнкюлем митра, он на эми лауреат полупот. Он на бигасте Индия, куда атрар, мюнкюйтак, да тевистенга бисан, он кюлен, сакольники, парка, гахаджан, арахана, керехеттерге варта, тевистенга, кепсетен, юэрен, котен, кабипи, да мюн бияха, нахашу гай, маннык тугу бирашты бияха, олоққо, дулуру бирам болла. Кене бейтен, мечтата, ден, бағата, ден, білеген, со, он сылга, кытта, тияхпыт, кыргытта, он сылынан өсе бейл ұтақсық, оны сыл үй білі бітер деген қолымыра әтір. Онын болланы олық әннекея кене олған әрәлдәқ, оны бейгені бар бұтын хабарды құрдық жа еттен әнджәйден наға бағарар, онын кене қымақталым мұңырасы. Алданылар кенсердергер білемнеметтері ұраатта, онын бүгін ейлі ғырыларынан, үнкілерінен, көрөтчілергер сырдығы кәрені саған үтіе сыңылыңы тәрігіктері тұрдаға. Парасковия Татаринова, Василий Накентьев, Сағат телевидениеде Татта. Бучаска сахалы тылынан тақсарсону мөтетеннек бігігі берілер бүтін көтіп бүт болақытынан vk.defisonline.ru онна YouTube қаралға керен көрігітін ұмнымаң әтенге болын көрсе қадері.